Iqnan pyur nawq-anr tser lam bifnaeq nya. Aerkhawf nawr nyiq sawq yashir-a de laer aernar, aqsur ghaq geufmawf-awr jawr-a. Tiq ghaq maqjawr-a lor-e. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf zarzir mawrdo heu khawf ni pyur tser lam navmaqtser poeq-eu mirnae. Khoernar, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq heu hmq ja maeqnaeq-eu mae. Tiqpov-aq, caer zadui dui le-euq daeyar tiqkawq jav-eu smrmuiq aqda tiq ghaq jawr-eu mae. Ngaq-euq caer pi-anr khar maqza-eu, maqza-aer pyeuflar taq-eu mirnae, aqjox-aer janrpaq maqsiq mir-a laer, aqyawf yawf sharnoeq luf-eu mae. Khoernar, aqyawf aer-eu, Ngar heulof-aer janr ma. Ngaq-euq caerjir dawqtawvluf pyavdzae jir-awr, par tsov huiq ma. Ngaq-euq caer dawqtawvluf hawr-eu myawqganq dawqtawvluf khoergar dawvanr-awr jeqhmq taq ma. Khoernar, ngar yawqha-ar yawqha heulof-aer aer ma. Guiqlanq huiq-eu ghaq-or, nawr-aq, ghawqmya khof ghawqmya lav gharduq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq mae. Sarlaevni daef-awq. Dzaq-awr dawr-awr byawq gha-awq laer aer ma. Aerkhawf, aqyawf-anr Miqyaer aernaeq-eu, Aqdzawq argan-or, nymq-mr cif nae nawq-euq saflar ngar yurkhof ma. Nymq-mr povjawr-aq, nawq nae pov uiq taq-euq myawqganq deuq aqsurghaq-euq pyeuf-ir nmr. Yawqha gharduq pyurshuir duqganq pov ganq taq-euq khawf, Miqyaer maeqshi smrmuiq maqmuiq-eu tsawrhaq deuq-aq, khoerlof-aer ni taefmae. Aqli tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae aqjeq laer aerlar nga aernar, Saqlaq-or laer-eu, nawr ngaq-anr dov-awr bae tiqpov aernaeq sher. Ngaq-anr of-eu jeqbir khoer ngaq-anr bae birnaeq laer aernaeq-ir sher, ngaq-anr dov-anr laer tov aernaeq lar nga. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae maqbirnaeq-a lor-eq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqjox janr nga laer aernar, garkawv tiqkawv janaeq-aer bi nae bi narhaq-euq garkawv khoer aqgeu kawv nga aernar, smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr nga jeq. Aqyawf nae ka-euq daema tiq khawq khoer, saeqlanq dar maeq-aer aqyawf nae ka caer deuq maqaer, hawqnavni lovlar nae hawqmyavni shov ghaq baqda mirnae, aqyawf aqjox janr paq nga laer sharnoeq luf nga jeq. Ngaq caerjir yawoer ngaq myawqganq taq duq teu dawqtawvluf pyavdzae jir nae, ngar yawshuif shuif laer tsovpar ma jeq. Hawqloeni lawr yawshuif shuif laer teu ma tsovpar-eu taf nar, ngaq pyurshuir myawq ngaq-euq nae mr ya-euq dawqtawvluf, jeqgaq jeqka dawqtawvluf, caerjir khoer tiqbyan ni ov taq-awr nae, ngar ngaq nuima-anr yawqha yawqha aer ma laer nga. Ngaq nuima-awr laer sarlaevni laqkhaq caer tavni, hawqmya yir hawqmya lar, dzaqdzaq dawrdawr byawq gha mawf-a lafkhoer yawdaef daef-awq laer aer ma laer yawqha nuima yawqha laqkhaq caer caer tov-aer aer jawr nga jeq lor. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae aernaeq-eu, ngar nymrcif nae nawq-eu zir yur ma laer aernaeq nga. Ngar nawq-eu zir yur-eu taf nar nawq nae mr-aq pyurshuir myawqganq teu dawqtawvluf nymr pov nar aqsur ghaq pyeuf-ir nmr laer. Teumirnae aqgeu-aq maqkaq, nawr yawqha yawqha gharduq taef sharnoeq-awr nae mqtav gharduq maqsharnoeq-eu taf nar, heughaq lof-aer smrmuiq smrbaw yawlaf heughaq lof-aer dur taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur nae heukawv janaeq-aer nae bi narhaq-euq mae lor. Teumirnae iqnan aqduimaf smrmuiq smrbaw heughaq-anr nae haw-awr nae aqduimaf dzawgeuf lar ma lor-e. Smrmuiq smrbaw aqdzawq argan laer aernar, dawq heu dawq nar mar mar-aer nar, ไม่สมเหตุสมผล nga lor-e. Aqduimaf narhaq nae, smrmuiq gar nae aqjox-aer aqdzawq argan laer aer nga laer maqtsaq ler lof dur nya lor-e. Aerkhawf ni aqjeq baqda mirnae aqdzawq argan laer boftaq nga laer aqduimaf hawlar ma lor-e. Smrmuiq smrbaw ghaq nae ngaer-eu jeq oe jeq ardanq bae-eu jeq nar, aqyawf nae tiqkawv lof jawrcawq deuq-anr dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bae ngaer nga yawf. Aqjeq mirnae aernar, 18 lafkhoer, 17 nae 18 lafkhoer heugar boftaq, ngar, ngar laer ngaq nuima-anr-or ngar laer ngaeq-eu heu ghoeq pov ngaeq-a. Khoer aqjeq-anr bae aermawf nga laer-aq, aqcawq-anr bae maqsharnoeq keuvni, yawqha yawqha gharduq taef-aer ngaq nuima-or, ngar heulof janr ma, ngar heulof janr ma laer ngaeq-euq, yawqha-anr yawqha taef noeqkeuv-awr nae ngaeqtaq nga lor-e. Yawqha-anr tersar noeq-eu aqcawq-anr bae maqnoeqkeuv. Aqyawf-euq lornawv-anr deuq aqyawf nae cu taq deuq maqngeur nar irsaqyaq deuq-anr bae cawba-ir ma laer maqnoeqkeuv ni, yawqha yawqha-euq gharduq taef sharnoeq nga aqyawf lor-e. Teumirnae aqyawf dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bae ngaer-eu nga. Iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu taf nar lor-e. Ngar khoerjeq janr ma, ngar khoergar dawqdae gha-ir ma, maqngeur nar ngar lo khoermawr zeur ma, lo yir hawr khoer mq zeur ma, yur khoer myav tiv tsov ma laer aqdui ha yawqha gharduq taef maqya sharnoeq-a. Iqnan aqduimaf jav ngae tiqjawr yawqha gharduq taef maqsharnoeq, aqcawq gharduq khawf sharnoeq-awr aqduimaf-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq ngae tiqjawr, irsaqyaq deuq-anr, maeqshoeq maeqma deuq-anr, loq-eu deuq-anr cawba-eu, murcae nmr deuq-anr cawba-euq khoer nar, iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq jir ni mrpaq sarpaq-aer yawqha dawqpae jawr-eu deuq-anr maqngaer ni heulof ghae paq-aer mae lor-e. Nyiq jeq tiqjeq, aqyawf aqgeujeq ngaer nga aernar, aryamq ngaer nga. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-awr aqyawf tserjir tiqbyan byanlar ngae tiqjawr, aqyawf aryamq ngaer-eu. Aqjeq mirnae aryamq ngaer nga aernar, ngar ghawqmya khof ghawqmya lav jer lor-e, laqkhaq caer tavni byawq gha mov laf gha lafkhoer daef ma laer nga. Heulof aer-eu baqda mirnae sharnoeq ngae tiqjawr-aq, aqyawf-aq aryamq ngaer nga, aqyawf aqsur-aq laer laer armyav khof daefnya mirtsaq khoertav laer heu maqnoeq coer ni pyeuf nga lor-e. Aqyawf-anr bae guiqlanq janr tiqbyan keuvle ngae tiqjawr, aqyawf smrmuiq muiqlar ngae tiqjawr, aqduimaf-eu zir teu-aq, jmqkhoeq tmq gar dur-eu taef-a lor-e, nymr jav gar dur khawf ni nymr tiqhaer nar maqjav pyeuf. Aryaer lof-aer dur-eu taef-a, tiqhaer taef aryaer yaer lar-awr tiqhaer taef gaqka-ir nya mae laer boftaq mae lor-e. Iqnan aqduimaf-eu zir nar, lawrdzmr tsaev-ir lof-aer dur taef nga. Teumirnae lawrdzmr tsaev-ir gar or lawrdzmr-eu gar bae ngar nymr tsov-ir nae jawr ma, khoerjeq heujeq tsovtaq jawr ma laer tiqghaq maqnoeq-a lor-e. Aqjox janr nae can tsaev laer le tsaev taf nar, jir sanq mae, lawrdzmr maer hmq-awq gharduq-aq. Smr jeq tiqjeq, aqyawf aqgeujeq ngaer nga aernar, pyurshuir myawqganq teu-aq maqzif-a laer ngaer nga aqyawf. Tser lafkhoer boftaq, pyurshuir myawqganq teugar boeq dzaq-ir nya-eu mae, armawr khawf dzaq-ir nya-eu mae. Hawr nae smrkawv khawf khawf-aer nya-awr, aqcawq surhoeq jir ni khoeqlar nya-eu mae jeq lor-e. Teu baqda mirnae maqyif-a lor-e, arpoeq teu gaqka-ir nya mae. Dzeurlar ngae jir ni kaq-awq ghawqmya meuq-eu lafkhoer jav mae lor-e. Aqyawfmaf meuq khoer saeqtaqkiq maqmuiq ni pyeuf-ir baqda mirnae, pyur arlav-anr lar baf taq-awr laqkhaq caer caer jawr-euq uqsawq paw tur-ir nae, ya ur tiqsiq-awq maqtsaev-aer pyeuf. Teumirnae hawsher, pyur teu armyav baf taq-eu khawf ni tiqpov nav gardanr maqtsoeq ni pyeuf nya. Oeq jeq tiqjeq arsaq saq-aer jeq nar, aqyawf Miqyaer-anr bae ngaer nga lor-e. Aqyawf nae kaqsiq lanqdar maerlar-euq javlar-euq teu, Miqyaer nae bifnaeq maeq laer aqyawf heulof-aer maqnoeq mawr-eu baqda mirnae, aqyawf heu yur-awr nae aqcawq-anr bae bifnaeq-ir nuima khoer maqanr nga. Aqjeq baqda mirnae aernar, mirtsaq khoertav daef ngae, aqduimaf nae mr-eu shar-eu yawqjeq navluf guiqlanq bifnaeq nya khoer-aq, Miqyaer tiq ghaq pyeuf taef lor-e. Teumirnae aqduimaf jav-eu jeq, jeuqle ovle-euq jeq, bawlar-euq jeq, siqle-eu jeq, dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf khoergar bae maqya ngaer-a. Aqyawf Miqyaer nae bifnaeq-euq jeq-anr bae ngaer-eu taef maqngeur-eu, aqyawf mqtav gharduq maqjanq taq nga. Mirtsaq khoertav daef ngae aqyawf smrmuiq muiqdui dui gar dur gar nae Miqyaer lafkhoer-aq irsaq saqdui dui-eu tiqjeq jeqbir maqghof tsawrhaq lof-aer dur mae lor-e. Tser lafkhoer boftaq-euq, nawr mirtsaq khoertav jav-eu yawqjeq navluf zajir-eu khawf ni, nawq-euq daefzir yasmq mirnae aqjeq gardanr coeq nmr laer boftaq-euq mae lor-e. Iqnan pyur nawq-anr tser lam bifnaeq nya. Aerkhawf nawr nyiq sawq yashir-a de laer aernar, aqsur ghaq geufmawf-eu jawr-a, tiq ghaq maqjawr-a lor-e. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-eu zir mawrdo heu khawf ni pyur tser lam navmaqtser poeq-eu mirnae, pyur tser lam ya nae bishir nar khawf tiq ghaq maqgeufmawf-a. Ngeur tsaeq, aqyuif aqnaqni par huiq nga aernar, aqduimaf mirtsaq khoertav jav dawqtawvluf par gha jir khawf, aqduimaf saflar zir par smq mir nar ngeur dzae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a, ghawqcawv cawv ghae taef mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gharduq gar mr-awq. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq bifnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer gharduq damq-eu heulof ghae taf nar, nyiq sawr paeq aqduimaf mq khoertav jir ni smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a lor-e. Mirtsaq khoertav daef ngae smrmuiq hawr nae irsaq ghaq teu nar aryaer huiq maqnga lor-e. Aryaer huiqdui dui-eu jeq nar, aqduimaf iqnan Miqyaer-euq lafkhoer smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf ma laf laer khoer nga aryaer huiq-eu jeq. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer smrmuiq muiq-eu taf nar, nawr aqdir mar mar saeqle khanqsaer za mae lor-e. Aqdir mar mar jaceuq-eu jeq nawr za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, mqmaq byav zarzir pyeuf-eu baqda mirnae. Mirnae iqnan aqduimaf jav ngae tiqjawr, aqcawq-anr bae cawba-eu, shaqzanq tsawrhaq cawba-eu, Miqyaer gharduq gar mr gar bae cawba-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Maqngeur-eu taf nar, saqsaq ngae tiqjawr yawqha gharduq taef sharnoeq nar, smrmuiq smrbaw aqdzawq argan ghaq lof-aer durler nga laer, tiqnan Miqyaer aqduimaf arjir ni heulof-aer aerlar taef-a lor-e. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq ghoe-awr nae aqduimaf bi dzawgeuf mawf-eu jeq nar, iqnan aqduimaf heulof maqya ngae ni, yawqha cawqdeuq maqya ngae ni, aryamq maqya ngae ni, hawr nae pyurshuir myawqganq teu-aq maqyif-a laer siqnya-awr, Miqyaer-anr maqngae ni yawdaef daef-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq heulof bifnaeq ma lor-e. Yawqha navluf Miqyaer bosav lawr deuq ma. Tiqkawv lof guiqlanq sanr lawr.